Dito'y drama tayo. Dumi, mabali namin. Jakla ko mapanawan dagiti barangay tanod. Ta makipagrondada pa eh. Agam, nasken mat ang makaturogak. Tapno sa anak ang maaldawan na agring indon bigat. Sa bagay, matalagmet kit di jay binilin ko. Apan nakalider da. Uray, senior citizenan. Ado pa'y lati atiwan na. Nga agkabanwag no aggaraw. Agsisimparat man ti malaglagip kon. Ay, maturog akit din. Anyangay, siyak mana ti barangay chairman, winuo ay say barangay chairman. Kapilitan tanay, napan manan nakiseminar ni Chairman Dumeng. Ay, uray, tawan ba't problema, chairman? Ipapanmilatan asikalata ti chairman, saan kat akagawad? O ay say, kunaya. Ay, uray, chairman latan. Isot na kay Ruaman ba? Ay, saan ay kakadwa? O, chairman, pagulita. Ala, makamu kayo manlangan. Hey, angam na ang mga nwada mangibaga feeling chairman naklata. Uray, tasigod kayo met a chairman? Maalala, tayo kunakon. Makamu kayo no feeling yo ket siaklata ti chairman akasi ti sigod. Nang runaking ka, tanod husto. Makay sa makman tinagan mo. Ay, makaray aw tinagan ko. Kasta ti ibagbaga dagiti kabadak a barangay tanawd. Saan kanupay ang nakapapati anagan? Wen, kasla nagang angawan na kapinanaganan dagiti dadakkel mo. Di masalto lang arudan tapilidom. Husto pa'y lakit di matimbunyag daanagan mo. Ay, di na magkuidedo, apay husto timpanagan da kanyak. Kunaday di amang ko, agaputa di masalto di apelido bay, mayat kano ti husto anagan ko. Talaga adi masalto. Husto nga raw da. Ay, tauray dagiti kakabsat ko ket agbalin a pagaangawan da ti apelyido bay. Dayta nga raw ti maysa a makagapaw. No apa ay nginawat na ka ni Chairman Duming a barangay tanod idi nagpresenta ka. Saan ka kumadamaawat ket ta senior kan? Gamgaputan na siglat kalata ay inaawat ka. Ay, ket pagyabada, dayta, chairman. Nagretiro ako iti trabaho. Ket awan mo't aramida kon. Iso nga, agyaman na kiti panagtalak ni Chairman Dumeng. Nay. Ayan dagiti kakadwamon. Pinanawan datan samutan diti barangay hall. Ay, adadala di tarwar, chairman. Malaala. Agsagan na kayo tagrunda tayo. Agraira manan, dagiti akyat bahay. Ay, no kumangamin bumakrag amin at taong tapno awanan ti agtakaw.
Oray bak na, ngagtakaw to, pay. Sa bagay mutkit di Ay babak nang mutkit di dagiti kaadwan na nga opisyalis ti gobyerno kag tatakaw. Wan, pera de los buenos kunam. Adada pa ya bimak ng daga po iti kadada iti puder. Ado ti kunniber. Ay well, Chairman. Iswa husto tay pagsasao nga awan pan nakapneg ti tao. Dagiti daduma kunam. Ay uwan. Ay dagiti daduma gaputa saan tayo akasta. Dayjay gayam senior citizen anabiit pa barangay tanod ti kadwa man nagrunday di rabi lakay. Wen, naparagsit dayay pada senyor. Isu asa na maupay ni Duming anangawat keng kuana. Apay kida kayat na pa'y tiyag barangay tanod kat adamot mabalin na iti biyag. San met nga ta? Aya alawan siyalmanin na. No di kat talaga mo't akayat ati makatulong iti barangay. Sa bagay. Kasjay ati tao. Diyak mala in-interview may papaniti data. Wan ngagpaisaw. Kanya pa ila agapot agpuy-puyat. Imbis kumaamay at ituturugan na iti rinabi eh. Wan nga road. Ang anya nga tatirason. Ang nanyaman tirason na, awan tayo market ijahin na. Basta nasiglat nga gargaraw. At iwan na ni tanod udaod. Ay, ni udaod pa'y. Ay, sos. Bagay na talaga tinagan ng udaod talaglag, oy. Nakabumbuntog. No kumaada na lipatan na katsubyan na saan to nagtuloy iti papanan na tamala daw tuuna yan. Wala niya. Kasi di na minsan arabi Nalipatan ng intugot tay inyawid na batuta na. Kuna na asublin na. Idi kwad. Sinubli na ngagpaisaw ng di mimatan na uray ang nakipagtanod. Ay na. Kasta, tikinaginad ni udaod. Isa masikuran ni inyang. Malais ka no ti pilat ang mabaddekan na. Nalabos mo't daytan Wun, kasta ka no at talaga ti kayarikan ni udaod. Ay, ungayam. Kuna ni Mari Constancia, babae ka no, ti may sakadagiti agtaktakaw. Nakita na aya? No'y di nag-report ti barangay ket kinunana nga awan nakapuot kadakwada nga kakabalay. Iso anay taray dagiti kinay kayat dangin nala. Naging tuturog la ka no, idinadlaw na nga da nakastok iti balay da. Gaputa na unaan na tinagbuteng. Masapul nga da ma-interview manan ni Constancia. Uda, iladawan na ti itsura dyan nakita na babae. Barang maripot yumutan no masalamaan yu ida. O di dapa imakariti ka bangi banga barangay ko nama. Maatap akabaranggayan tayo mutlaang dagiti agtaktakaw. Mabalin na kasta. Adun ti kabarbaro akabaranggayan, taado tinaglako iti dagana ditoy. Ket dagi-dagi matang, nagsipatakder damutan iti balayda. Ket nalabet, adda imay nakibarangay apuli ti agtatakaw kunam. Matiliwan tumutlaeng, no asino dagiti awanan bain, bakit? Kunak nung madanon ko ni tatang, iso adya ko ni mawag, sakbay ngay mayak dito balayo. Apay, adda dapat nga ibagam. Amok at saan dapay anaamuan anatakawan da ama ipi. Anya, adda natakawan? Kat no nagronda madatatang mo idirabi ay. Tinaymingan dalakit titikawan pa'y nga tadatatang anagronda, Nasiglat mo't dagi dyan ay. Siyempre, nasanay dan. Mabaling nga inuray da nakapanaw da tatang, iti ayan ti target da atakawan. Wano,
Amang ano inuray da nagawid ang datatang idi inwayat da ti panagtakaw da. Unkit nga taa. Anya kano nga tinatakaw nga likaman da. Dagitay kanu laptop ti anak da. Nikit nang ina ti laptop. Lakit di Agsangsangit kanu di anak da abalasang nga akin kuko ay tinatakaw a laptop na. Anyan. Kasano analibasan dagiti nagronda. Nasikap dagiti agtatakaw. At dalat ta pamuspusan da tapno makatakaw da. Ay, rumbeng lang agalirtumot dagiti barangay tanod do kasta. Nalalaingkit din dagiti ngam ni Suda. Ay posible nalalaing da nga adayo nanang. Nang runa lang arudan no darmas da. Unaya. Sigurado nga da armas da. Ay tama ti delikado na masalamaan da tatang mau. Ay, amangan na mapalaban da. Day tanti dakas na. Anya nga itigaway da no bilang. Kat batutal at isarang da. Ay, narikat at talagang ti sasaadan da tatang mo. Iso asaan arumbang ababalawin ida. Numasikapan man ida dagiti agtatakaw. Kunakla ng madaanon ko ni Gusting dito barangay hall. Nakapanaw mo't gaya man. Nagudog, Maray. Limbaga na mo't kit di itay nagrubwat nga agpailing ata. Katawaga mo na, no da ibagap. Ay, uray saanan. Ay, si kakaditi officer of the day kagawad bareng. Uwan, itne. Agruam sa talagan jay sekretarya. Adi man agparangan dito'y barangay hall. Anyan. Nabayagan na problema na Gusting na dya sekretarya. Di yu pa'y lakit ikatan uno sukatan. Na-emotion day ta ni tinaminsan na pa nagmi-meeting may. Maad-ado mo tinaas yan. Majority ti saan nga imanamong iti pan nakasukat na. Gaputa masyan da. Wow, awan ka no tinatalga da panggadan dya asawa na. Sakit agsasarno dagiti babasit pa'y lang anak da. Anyan. Ay, kaasimat nga agpaiso no maikat. Sapay nagkukutong dagiti anak na. Ay, gapo iti dayta maapiktara na iti trabaho na. Wen nga ro. Sapay di matla masulbarin ti problema kadagiti mananakaw. Problema da Gusting dayta. Kunananas kan amaripot dagijay sakbay sumangput ni Dumeng. Kumaa, tapno adamat makuna aramidan da kadagiti barangay tanaw. Plano nga ro ti sumurot tumat nga agrunda. Anya? Un Maray. Adalat ta siguro mo't maitulong ko, oray babae Ay, katawon mo't Ibagag kada kagawad ko pita, ta makipagrunda kaming tumat. Anya day ta na pampanunot yun nanang. Nungay makatulong tamay. Sa bagay. Angam, saan ta nga ibagbaga kada tatang mo Awan pang ibagaan ta iti plano ta. Amang ano may sarsarak tamat nanang. Ay, agan nagta Sa bagay. Planon ta na imbag, taramidin ta. Sige. Kasano nanang? Ibagayo no niya ti taktikaan na panunot yung. Ta ibagak mat ti pampanunutan. Mapana kung bakit. Itrangkam tiri daw. Narigatin no to'y mat balay tati serken dagiti awanan bain. Wan, di ka madanagan ta urela dua ti pangkandadok. Kandado? Kasano ang makandadwam dito unag? Ay, ti kayat ko sawan. Saan lang ati siradura, ti mailak. Ibalunot kong tupay daytay safety abalunot na at tubo. Ay wala. Ang puputam ti sasangput ko inton parbangaw. Sa anak to ang makastrike, oray adatulbek ka. Wan, ta sa anak ang maturog. Ay maturog ka lang ta.
Agalam ka tapno makaringkan to. Alas 3 tungatan sumang putak. Ops, sana o Chairman, aglingid ta, adda masabat kayo. Sige. Imbag lagit din ta santa anak silaw. Ay, uwin nga raw. Uray, di pa'y nakalgak jay bulan kat maipaser ti pagnan. Uwan magkit di Uray mo dagit Sanda nagsilaw. Taludan siya. Wald, maipasir ko ida. Dahil. Si Mina jay dua, Chairman. Ungarad. Sige, agsasarak tayo ito ni Jay Plaza. Nangag mo, Chairman. Agsasarak da kano, Ijay Plaza. Wen, kit babae day tamay siya. Iso day tagbati. Pinanawan dan jay babae. Surutam iti nalimod dagi jay dua. Siyak ti makamo iti sa babae. Wen, Chairman. Barang masabat da, datanod ugaw. Ada kadwak amang sipot kadagi jay dua. Ang alan, agarawan. Tamang ano di mo masurutan nita. Ay, uwan, Chairman. Sige. Napanan ni tanod husto. Dayta ababa di paliwat. Ang mga ano dagitan nagitagtatakaw. Di lagkarawan dayta. Apay nga taa di nagsilaw. Anya aga po pag napagnay di kasipngitan. Nay, dayayan. Agsubli iti naggapuan da kadagi dua kakadwa na itay. Surudek. Papanamis. Ay! Sino ka? Di nagsilawan. Anya na siksi. Pagkat baro kong latiblusan. Di nagsilawan. Ay, excuse me. Sino ka? Kat, sino ka matalakay? Ay, di naknitim ka na. San ataga dito data? Ako siyak ni Gusti. Agpakamatayak kumangam. Yakon patuluyan. Aniya? Nakita ka nga, main. Siyakmat ni Miss Banji. Pinanawan na ti boyfriend ko. Gaputa din akong kayat. Ano, kaskas ano, adagayam kasukat nan. Siyak ka dati ko na makasukat na. Mabalin? Ay, mabalin na. Mabalin. Thank you. Easy going ka no, kung na ti boyfriend ko. Saan lang amin nga iso ti boyfriend ko? Easy na kon. Inaragom na kon. Wow! Nagbanglo ka no, Reno. Agat lakay ka. Ay, ayaw mo. Kaya't kalanta. Ay, nang. Ay, kapunan, aging gay ti parang ko. Umay, agat lakay ka. Kaya't kalata. Nikat, paingay, kalat ngay midbut kabutan. At dagayam na lipata. Urayan nakdita. Agsubli Darasem rusa surutin ta. Naglawag dyan na silawan ni Gusting sa kibot na. Nanang, amang ano darmas na. Babaya kas ka na ta. Kendo ata. Agawan ta dyan sa kibot na. Wala kitli Nga po. Ay, di ka patpatlaw. Adita. Di na ta naglaw. Sidag ka pa eh. Kamatam tatulungan ka, Weng. Wala nang. Sino ka? Tatakaw ka niya. Sige, taglaro ka. Nagpayagan jay sikse.
Ni. Ni Rosa. Si Tiguy-guyo din na. Sige. Rosa. Sufeng. Gusteng, di mo samot na daw adinukutan na kada ito babae gaputa inarakop mo nga na ini. Awan, tinukot ko. Anya nga awan? Tatang, pita kayo dito niya. Atoy, awan niyo. Wan pitakag dita. Ampang ka. Agtatakaw ka gayam. Nagtanod kami matatang. Da kami tinakaripot iti daytang agtatakaw. Oh, anyat makunam Gusteng. Ha. Nagtanod mo't daro sa kananang. Ha? Ay, kunaklan og paison. Tagtagainap lagayam. Domi, mabali namin. Anya nga iti ibagbaga ni Tatang. Ta kanayo nakmutan nga awan. Anya kumangay. Dila ko nanamot akasla saan matla na sukatan a kapitan tao ay si matla kanayonan. Sana malitlikan. Amo na matdayta? Saan nga official trip ita ti papanak? Amo na mat. Ay, maturutan. Masapak nga grumbat no pigat. Una, makamukan to lamang ibagan no apay adi nakadwa. Amangan no adda masaod agiti kakabagyam. Well, ay, makaawat damot. Hey, good morning, Chairman. OIC kunam, takagawa da kitan. Awan lang kami ni Chairman Dumeng, katsyak tinapusgan nga OIC. Uray ta, Chairman kayo latta. Halawinin, ngumanya at ibagam, kimaw. Kimaw itay tinagan mo? Ay, birngas ko la iti day di apong ko ngayon chik day ta. Hanya dia kunam, daydi, natay na ya. Natayon di rabi eh. Isong iso ti umay ko ipadamag, Chairman. Kasta. Binaunnak ni apong ko andeng. Mangidanon iti kid daw na da kanwayayo. Umay kayo iji lamayan inton rabi eh. Ay ket, adda ka. Awin, umay kamin to. Kadwakto nga ta dagiti kapadak ng opisyal ti barangay. No awan makaumay kadakwada, ang mga nunina nam sufing tulatan ti kadwak. Ay, nasaya at launay at tao ni apong mau chocolate. Adot kwartana. Saan anaimot? Mau chocolate. Ni. Ay, ado ti maikawa amay ikan na iti kwarta no kasta. Wan, may sa akon. Kanayon nakapaputputan iti saglilimagasot. Ang itatanatayan, awanan. Awan mang paputput kanyakon. Ay ket, mangged ka ngamin Kapilitan Sumapula kiti panggedak itan. Siyak ngamin ket ti alalay ni apong mau. Ang itatanatayan. Ay, awan alalaya kon. Anya nga rod ket natay nga roden. Anya ay ati pangayaban kanyak ni apong mga andang. Ay, agkasapulan kano iti agtrabaho.
Kabayatan ti makabulan apan nakalamay ti bangkay ni Apong Mauchoko. Agtrabaho? Wan, ngumdyak ka mo no anya trabaho, tadi na matimbaga. Ado ti jobless, winawan trabaho na, dito nagbuksutan. Amo na dayta, mapili ka no. Ada ka no training. May screen dagiti agaplikar. Kastati ko na ni Apong andeng. Dagita ti malukatan apanggedan amabalin apagaplayan dagiti may at chairman. Ay mayat na. Ta babaan dagiti para dungaw ako na yo. May pakita aja pimusay nga asawa yo. Asawa kla ang chairman. Iso nga asawam ko namlatan. Woyn. Babaan dagiti matangdanan wenno maswilduan nga agdungaw. Ket mangipasimudaag ti kinaado ti agladingit iti ipapatay na. May pasimudaag anilakay mo ay lakayo api mo say ket ne baga tao saan. Kasta nga rod. Daita ti kayat ko amay pakita kadagiti tao. Bayam ta ipaskill me dita ti pakam mo. May sekretary. Yes, Chairman? Mangaramid ka man itinutis wenno pakdaar amay paskel kadagiti lugar anala ka makita. Wan, Chairman. Anya ti may surat? Uray no anya nga ta. Isurat mo ti kastoy. Wanted dong hours. Ala. Na. Chairman mo. Wanted dong hours ka no. Ne. Nya. Apay nga grungit ka? Wanted dong hours. Maday. Wanted mourners matay. English yung matay dong aw. Maday. Di mo Englishin. Kailangan. Wanted. Dumudong aw. Sige. Ado nga tatag-apply kay. Ado siguro. Nalaka siguro dayta. No siya ngamin kat rigatik launay tagsagit. Uray nga ta tangdanan dak. Aguray ka. San aya anatay nila kay mo? Sa pagkatakatawa ka? Sanabalin nga uray nakarungiit kanto amang bambantay iti nakalungon alakay mo ket adumot dagiti mangilak amken ka. Nguwan nga rot. At least medyo mailuyo saktumat nga ta. Depende dayta iti kinalainda. Dakat kasano nga ron ti screening para kadagiti kwalipikado? Si Kanton ti makaammo nga agi-screen. Amok nga amom, anya ti kabailan dagiti rumbeng amaawat. Manoy tayen ti kasapulam makunam. Uray limalaang pay. No nalaing dangagdungaw, umanaytan. Ngam no nakapoy ti dungaw da, uray agnayo nakto. Sige nga rod. No adda aga-apply, awagan da ka tasik ka ti mga audition. Uray da kayon tulatan. Di manugang mon. Ni Dumeng? Wan, ninton Dumeng ti mangkita. Di mo kasapulan ti kumakansyawn. Tay mangkanta iti natay. Kasapulan ti kasiyay. Uray saanen dayta. Ti importante kat dagiti agdung auto iti lamay nila kay ko. Umay kami mo't makilamay. Wan tatang, sumurot kami matkin ni nanang. Ngala, hintayon. Ang mga naawan to pa'y dagiti para dungaw. Talaga nga awan pa, itinag-apply. Nay, ang mga no maawat kami, no ag-apply kami kin Rosa ha, Gusteng. Anya? Ala ni nanang. Nay, ay, dakas aya Rosa. Numako na pang gadanday ta. Siyempre, agsurdo ta, kas pagarigan. Saan ka mo't abasta agdungdung awlaang ijay kay?
Makasangit kayo nga rod mahit, nag-apply kayo. Ang mga no imbes adong auto ti mangagdagi ti makilamay katawa mo't gaya man nanang. Saan mo't agaplay tangrod para dong aw o di agdong aw ta. Wanya, sino ti umuna ang audition? Ay, siya kun o ay si chairman. Ag-sideline ak mamag. Alasa na dakas data. Agplastar ka nga rod ditan akas ladda. Nakalungo na sangsangwam. Winuyung-yung-yungam. Wen chairman. Sige. Kasmay sa ngagdungaw. Anya nga iti panunuta may papani ti dungawam. Anya ti dungaw mo. Siyempre, malidayanak. Maladingitan na kampay ide. Gaputan na tayo, di ka kaisuna kasayaatan at tao ngam amok. Anya nga iti dungaw mo. Siyempre, idungaw ko. Ngay sukat kasasayaatan na tao. Agaputan na tayo. Saan kunto na makita pa'y? Idungaw ko nga awan ton kat awan tumatan ti maawat ko nga ayuda. Ayuda? Ay si chairman. Ayuda mat kat ti kalalatakan ita ang makagapaw. No apay ang maidayaw ti may sa tao. Dagitay saan ang naimot ang makunkuna. Alawan. Gapo iti ayuda. Agdungaw ka kasta. Exactly. May sadaytan, apo chairman. Very good. Ala. Mangtid ka man nga rod iti sample, agdungaw ka. Sige. Nere, kat apay asat ni sangwam ngay. Kampay idilaang mga tapo ay say. Request ko, chairman. Anya data. Agkidam kayo tapno saan niya makita ti tsurak amang dungaw kada kayaw. Ay si, kampay ide kada kayaw. Kampay ide, da kayo nga ron ti dungawa. Ay sana. Dita, malmal ka pa sapatos mo, tidong awa mo. Sa nasyak, salbag. Ni Apo o ay simot. Di pa'y jakpay na iragmi versus ko ngagkat-katawa, tinakita na. Ngala, nagsampol kan. Kat adagor oray asumaruno ama audition. Di yung mat impa sa dagitay nag-apply tatang. Awan mat naganda dito listahan. Di damat aglwa, hindi nag-audition da. Iso nga awan nakapasa ka nagijay. Aya? Jay may saan nag-audition, jay mat nakilalaki abakit natin dungdungaw na. Tida kays, ang mga numaylawan nanto nga ungtan jay dungawan na. Apay nga ungtan na nga eh. Wen tadinan tumapuutan, jay to timakas abakit na ti dungdungaw na piman. Aya? Namindwang in audition ko. Nilatamot mayang abakit na ti dungdungaw na. Iso at disqualified Ag-apply kami matan kananang. Anya? Kabailan mi kananang dayta. Naglaka trabaho. Ala. Ingkay to ag-apply kini Mrs. Chocoli. Dajay balo di mau Chocoli ti mga audition kada kayaw sa nasyak. Adan ni Mrs. Chocolate, Rosa. Chocolate, nanang. Saan at chocolate? Ayun, aya. Mrs. Kayabkab kan Mrs. Portugal. Da kayo gayam timbaga jay babaunan nga agdong aw. Awan, Madam Chocolate. Ala, mapantayo iti sango tilungon ni Mr. Kuamaw. Uray audition laeng no magustuak, bayadan kayo. Urgent ngamin, kasapulan nga dakuman agdungdung audita. Rosa, buwan ko natan nanang. Anya ngay,
Nakasagana kayo. Uwan, madam. Mala. Saya atan nyo. Ta finali daytan no kaskasano. Numayat ti performance yo. Mangrugi kayon itamet laeng. Day Rosa, adan sa amot itan dagitay daduma apartong aw. Adan naka-interditan nay. Kan, adapay nagsisiksi atin agers, nanang. Kitain nyo ha, nagkikiting nagitipaldada. Musikero, kada musikiran sa dagita. Kita ang taitsurda ah. Awan, amok ah. Ala, agpasangutan. Aramidin tatay imbaga ni Mrs. Chocolate. Sige, agdiretso tayon iti ayan tilungon, ket ibirkakak yun tontay dong awyo, nanang. Wan, nagpraktis akon. Rosa, ayan tay nagalip alaso na. Ay, anda dita po sayo. Karawain nyo dita. Aya, aywan, adagayam dito'y. Nanang, amang ano di kay tumakadong aw iti sango ti bangkay. I-reservyon ti lasunayo para iti dong awyo no madamdama. Wan, danagbun aya. Usariklaan da ito'y no kasapulanan. Ala, agpatuloy tan dita sango. Kusteng. Ada akon dito isangom sa ping. Imbaon nakiduming dito. Ta imbagam kano akasapulam ti moral support. Aywan. Awanin na ya kumpadre kadaga China. Insambot mo kit din ti anges mo Dito'y barangay may nagbugsot ka. Dito'y nagbugsutan. Gusteng, sakti agdong awsan asika. Ay, Sufeng, aguli maka. Dayta nauna ti dumugam. Ay, kumpari ka taga China. Day ringgit amakon ko na. Anay laon ni tinalabaga. Ipatayab da kita. Katagdisuda ko makadagito'y dakulap ko ay. Gusteng. Apay Duming, di ka mangsinga. Nakakonsentrate na taon, Kim. Da mayor ken gobernador sumungad da. In kay sabto ni da. Aya. Ala, si kantimang ito ulit shopping. Ala, intan Duming. Dati timang sabat ka nagigay umay agkampanya nga opisyal nga ore awan pa eleksyon. Di yumot ibulgar atatang kababain. Ay, ore yakibaga. Kastamot at talaga ti kagarad. Isudang agpasudagitan. Kumpadre Mayor! Dumanon kayo taagdong out tayo. Sanak sa nga may makilamay inton rabi tata. Nagkapoy ka katitipuyatin. Tay kapela suyab dita. Talaga makaturo ka. Daro sa kinanang mo ayanda. At daday di balay. Kastaw na ti orok da pinanawak. Ay, sumod lagayam Umapal ka gaputa mayatin ti orokan da. Idinto tasika kat adda ka dito'y barangay hall. Didap ko lang kumabit. Ure pagbit lang natang. Agawid ka pa lang arod. San adito'y opisina ti pagturugam. Kababain, wadda umay. Thank you, tata. Ay, di kayo matanakan. Sakto matagsarita ijay lamayan inton rabi. Ibagak to ijay ti kinasaya at yu atao. Nagadula ka ti dayo aman nugalain. Jakmet amu dagiti agsusugal di tarwaren Duming. Oresyak, awan may lasin ko karakwada.
Sana taga nagbugsutan na kita. Kakabagyan nga ta amin dagita tinatay. Awala tamo ko. Ngam aday mapay iti panunot ka. Anya dayta. Ang mga nadamat sa bali ang makagapo. Iti kaanda na iti saan nga amo at tao. Anya kumamot ti sa balya kay papananday ta. Insik ti malamlamayan, may sa negosyante. At lagi di ti kam-amu na nga umay makilamay. Well, ngam ada mapaliiw ko amari. Ngala, pag napagnatalat ta, itaglawlaw. Ayan gayam dagiti barangay tanaw. Nagwaras da. Imbilin ko ti panagrundada asaan da nga ipadlaw paliiwan da ragitag susugan. Mala, agpaliiw tamot nga raw. Apay ngay. Awan mat dagitay naka-schedule nga agtungaw ita. At dansa na ngayab kadakwada di tarwara, madam. Anya? Naka-advance pa yan ti bayad dagitay. Saan ang mabalin ha? Ne, daytan ni nanang ko, madam. Nawan da, uray no da kamin. Isuno mi idan, tapno saan amabakan titidong aw. Sige. At danto bonus yo inton tapod. Adan sa mo taga-apa. Apay nga da pulis. Mrs. Chocole, pasensya ka no apay nga da pulis. Apay, anya ti? Oray gayam na tayo na malamlamayan ni Mr. Chocole, agtultuloy pala tinegosyo na. Siyempre, ituloy ko Arestado ka, Mrs. Chocole. Anya? No! Oh yes! Nabata at ebidensya apasiga puser dagiti kondi umay makilamlamay. Gapoy ti data, paitabon men ti bangkay. Ay. Anyaman na jayan ang taga-inap ka. Dumi, mabali namin. Aday ta, kita na niya pa'y tikurang kadagiti itugot mo abadom. Adun sa matlaw na yun, tinyimpaki mabadok. Bakit? Kaslagbayag kami. Mutan iti papanan mi kan duming iti kaado da iti nyimpaki. Kasla ado ko taada tuwalya kas kada brief mo ditan. Ken inton kanikadwa pa'y matlangal daw ti papan medye dabaw. Nasaya at matkid tada kadwa ayo barangay tanod ako nam. Imbag lang daalalay yung katugangan. Nay. Anya nga alalay mo ti bagbagam. Ikuyog me ni tanod uken. Tayso ti makitkitak mabalin sumukat kinikirimet ngagchip tanod. May papan nga minitipis in order enhancement ti daduma workshop. Mayat nga ron Ken may sa talungal daw milangi jay. Gambali 5 daw yun Tingay, panagbiyahe Kataman ijayain. Ay, wun matkit diya. Nakadkadlaw amapan kayo laag lang ay. Saan mo ta? No apay nga min nga ijay nakadadayo Mabalin niyo mo tiyag seminar workshop iti asidag. Wun, ngam ti panggap dito, ket makiinadal kami kadag iti barangay officials, ken barangay tanod iti Davao, iti may sangaili. Kasla agsisindukat kami lamot at ti adal kasjay. Kasta? Kitaan mi dagiti mabalin na maadap ijay, may aplikar dito'y nagbusutan, kasjay na. Kasta mo ijay. Nuanya mo ti mabalindang adaptaren kadag iti sistema dito'y. Mayat Isuasaan mapanaglang ay akong kuna mo ti gagarami ijay. No pa'y adamot na yun na nga tan akasta. Gala, kaslawan imbaga ko. Anay,
Mapanak iti balay da Rosa. Makamuka nga gitrang ka dito balay ito rumor kan. Wen, mapangkalatan. No, adda pa'y aramidam, ituloy maun. Wen ka di. Mapanggakit din. Nagadupay apalabras mo. Anyakit din ni Rosa. Imay lang arudan ni katugangak asufing. Imbaga na pala nga balay da katugangak ti pagsaritahan da. Imanaw da adagos. Sapay no napanan ijayan dananang na. Dandanis saan na makapanaw ijay. Wan gaya. Nakairubot nga tan ni katugangak Agustin. Kanang iti itugot na iti panagbiyahe mi iti Davao. Excited lang unay kay. Kita ay tumateng nanya na iti inrubot ni Rosa Abadok. Ay, sapay ko matan natalgad ti biyahe mi. Ado kami ngagkukuyog ngagpadavaw. Nagiti kapada kakabarbaraw anabutusan na barangay chairman. Kaya nagitay nangabak mutin na kagawad. Agraman nagitay naapointara na barangay tanod. Anyan. Nakapanaw lang ni Rosa. Umagibas man ti tutuglepakon. Dahil ito'y tirigat na. Naglaka ka makaturturog. Ito no kuwan. Agtagtagay nipak manay. Sapay nakabutbutan tinaduma matagtagainip ka. Puwera impyerno ti matagtagainip ka. Kasto'y gayam dito'y. Kunaklan no asidagla iti airport ti papanantayo apag seminaran. Iti kanumay sa nga ili. Kasta ti kuna di nagdamagan tayo. Adayon sapay ti papanantayo. Eridap ko pa lang. Ay, dahi tala turturog mo ti agari mo duming. Ay, chairman kunak gayam. Ay, nagrikat lakit ng irwa mo na ya. No datay latag sarsarita, awan mo't problema nita tatang. Imbaga ma, amangan ngamin no pagarupam, asan ka padayawan, asim mukat kanya, no birbir nga asan kalaang. Awan kasta panunot ko. Ay, iridap ko labit. Pakiriing daktaw no, makadanon tayo. Wala, iridap mulatan. Saan ka rumidap? Buyaak dagiti malabsan. Duming, di ka maturog. Anya ka no, tatang? Kitaem, armado dagiti nagbalangan iti masungad. Damang tambang ka na tayo. Nakapaturong dagiti armas na kada tayo. Patayin da tayon. Nanang, dakas tinapasama ka datatang. Anya, nakaamuam. Di ba't nakadanon dan aya? Sanda nakadanon. Naambos ka no tinagluganan daabos ngagturungan ni di pakaangayan ti seminar. Anya, ay, ang mga na tayo daduming kantatang. kararag na karon arusa. Unanang, ikararagda sapay kumata saan adin ang ranida dagit din ang ambos kadakwada. Kasano da ito yan, Rosa? Ada na iti adayo.
Mapantay dya ili, nanang. Amuntay dya munisipyo. No niya ti maaramid. Wan, no kasapulan, mapantay di ayanda. Duming, adda darusa ken nanang yun ti nakaipanantay ng ospital. Sangsangitan datan na nakaidarita. Apay, nataitan aya. Sigurado atatang. Kat numurugit to ayan tayon. Chairman Doming, kagawad gusting. Nay, tanod ukan. Natay ka kadeng. Kas kalagdata pa umat ni masidig dito pagtugtugawan may. Natayak nga tana. Nangag ko ti imbaga jay doktora. Anang ramram iti barukong ko. Natayan ko na. Anya? Wan, Chairman. Naggapo akmat iti emergency room dahito nga ospital. Kat ada ijay dagitay kakadwa tayo ang naglugan iti boss. Agbugbog-sot na matang. No kasta, adda pa'y si bibiyag? Dapay. Ang 50-50 kung nadagi di babae. Ang nakabistida iti puraw. Natay mo dagi jayan. Natay ka kadimot at talagang tanudukan. Jak ammo no natayak at talagan. Ta si bibiyagak mo titi panagriknak. Natay kan, ukan. Kas kada kami kan Duming. Natay kami. Unsamat kitiya. Ang ayan nga itay bangkay kaw. Sa pulo imbag kada kami, tanda kami ni Timurgi ti ospital. Agsangsangit daro sa iti asidag ti bagimay. Nagado na ikapot iti agong, ngiwat, kas kada takyag ko'y di nakaputak. Kitnay, kas to'y mutin. Un nga ron tatang, uri siyak man. Ala, kastamot lang kanyak. Ang jakmat amon ti ayan tay bagik. Ada yung tinadanon tayo. Ngam pasigmut nga ulap tinaglasatan tayo. Un nga ron. Talaga adi kan simina kada kami tanod ukan. Ay kayat kumuti agpasyar iti pakadanunan niyo. Iso sumuro taklat takada kayo. Nay, anda may sari daw na pinturan iti nalabaga tatang. Tanudukan. Kaslamat karaoke baruin no club dita. Un nga ron. Nay, kitaan niyo. Adda nagpintas a babae nga adda iti ayan tiri daw. Anyan seksina. Sakit. Nakatupis lang. Hehehehe. Adda gayam karaoke bar dito'y langit. Ay sumrek tayo dita. Langit samot dito'y. Ay, saan sapay alangit? Ito'y nakadanunan tayo. Saan tayo asumrek di tatang? Anya asan? Amun tayo no anya ti adda di taunag. Ay, welcome, gentlemen. Ay, anya ka di ti adda di ta, Miss Beautiful. Madamati, pat session me. Apay, adi kay sumrek iti pagariya. Adu ti babaeng agkakalapsat na. Tatang, kita am ti dimteng alalaki. Nay, kasla addan nakit-kita ka picture akarupro pa dahi taa. Nene, karupro pa tayo may sa akumpari ka. Nyat na ganda di akumpari kitayin. Di satanas dahi ta. Satanas? Impyerno nga rod to'y nakadanunan tayo. Anya. Sumrek kayon kat aginjoy kayo iti gumilgil ayab apanang sanga ili kada kayo dagiti babaeng agkakalapsa. Anya, Chairman. Sumrek tayo. Kaya't ko apadasan iti unag. Ay, saan? Sana kahit ni Duming, tanudukin. Anya pa ilang aramidan niyo. Ay, Chairman Duming, sumrek tayo. Come in and feel the satanic happiness inside. Si kanatan ti sumrek tanudukan.
Saan kami asumrek ng tatang dita? Ay sayang pa'y. Agin yun tayo mat Ala, sumrekan si ka at tao. No di kaya dagiti kakadwam, takas makitak, maikari ka unay iti pagaryak. Ay kwa, ay maikari ako nam? Nay, anya ngamin nga tinagan mo. Ape akas takilangam. Siyak ni Sati. Sate? Wan, kat saan kanto nga agbabawi? Amunak gayam? Wan, tamay saka kadagiti pasurot ko ijay rabaw ti daga. Anya? Kastagayam. Ay di saan? Saan? Ngamin, awan sa bali nga inararamid mo, no diti nang kontra iti nalimad iti barangay chairman nyo, ani Chairman Gustilo, kadbam tay agnagan iti guroon. Ay na, sana po mo dahita, asadutak. May sa kangamin asadot a barangay tanod, ijay barangay yo a nagbugsutan. Ay, kwa. May kakit din. Sayang no di ka man la maka-apros, iti balasang di tao na. Pumanaw tayo na iti tatang. Nusumrek tayo dita. Mga saan tayo na makarwarpay. Saan? Sige. Saan di panawan? Mapantangaro din duming. Agbatikan, tanod ukan. Saan di panawan? Ay sumurutak ka na kayo! Ipay lang nagsubli-tipot na tatangkan duming, nanang. Uwan nga Rodrosa. Barang numalasat damot lang. Ay, ikararagan ta ita. Kumaan, nanang. Saan ko lakit di amaklo na magpukaw ko ni duming? Ay, urit yak Jacket amatay ni tatang mo. Ay, ayatak ni duming, nanang. Nasaysayat lang nga namatayak matan ngam ti mapukaw ko ni duming. Ay, uray sa anak mo't amat matay. Ano siya? Angam, uray kas ni tatang mo. Apasaray mong kawan na. Jak mo't kaya't amapukaw ko. Ano sa? Agdanggay tabanan nga kararag, nanang. Uwan. Mapantag kararag iti chapel na yung hospital. Tatlo ipasnag ta. Kararag ijay. Sige. Panawan tapay bit na duming kantatang dito yung morgue. Nanang. Sa anak sana sumurot tatang. Mapanta ijay ni San Pedro. Mangmangag ditaraok di manok na. Napanangatan ni tanod ukan. Paliwawang ni ukan. Di nakadamon no sa dino tinang panawan na iti bagina. Ang mga no di na pala nasarakan na. Anyalakit din ti kasto na pasamak tayo. Anyalangan ti ibagbagadan ng ganrosa. Ay, sublian tayo da. Amun tanuan niya ti pudno. Nung natay tanwin no saan pa'y. Kwa, at datamat la dito yan. Mapantay jayan ni San Pedro. Tapno mamuanta no makastrikta mo't langit di langit. Anya? No makastriktan iti langit. Kaawatan anataytan. Takararwala ang di sumreki jay. Isu pay lati ko nakita ingem nagadu pay la asaom ngamen. Alah, mapantangaro din. Alingagan ta no sa dino aban na ti pagtaudan ti taraok di manok ni San Pedro. Ta iso ti turungan ta. Nanang, kasano da ito yan? Payawid ang dagiti bangkay datatang kanduming. Natay da ka di talagan, Rosa. Anya pa'y lang ti pagduadoan nyo kat murgi ti ayandan. Nungay agbyag da pa ay. Agungar da?
Ay, imposible mo't ditang ibagbagayon. Ay, narosa. Agsangit kayo, madan. Yawan na tatang mo kanduming kasano tapayan. Kasanon ti barangay nagbugsutan. Nanang. Yawit tayo idan. Sana mabalingag talay na idan dito'y murgi ti ospital. Ay, naimbag ta nakita kayo lang dito, Chairman Domeng, kagawad gusteng. Kung namin ano nagsublikan, iti ayang tibagim. Kung namin no saan ka pa yanatay. Ay, nagsaya at kuman no sa anak pa'y anatay. Tama ka panganak pa'y itiin na po'y. Ay, masaya nga nakadagay saan mi anaibos. Asagana, di baro atawan. Impreser ni bakit ko. Anya dagijay aya. Lauya, karnet kaldeng. Adobo ako kung ti baboy. Kas kada imbaliktad, alumo ti baka. Apaw, una yun. Ay, nagmayat ket kumantiag pulutan, abulunan, iti arak. Sana na natin ti panunutan, tano dukin. Hindi ka katagyaman no natay kan. Tapno saan kan nga grigat. Ay, saan? Kayat ko pa'y ti agbyag. Kayat ko pa'y ti mangan iti innapoy. Kastaya. Uy, Nini, ado masidag. Ang mga no, amom day taukan. nay. Katnaw day tayo mga awis kada tayo day ta. Huwag ngagpaisang. Apo na kininan ngem. Imbag man ta nagbado itan itinagayad. Asawak sa daytan kagawad. Kunak no naayban kayo, itinay-karkaryan nyo apapanan. Waiting kayo pa'y matlagaya. Ay, inururay ka, Miss Sexy. Oh, talaga? Wen, asawaan kan numayat ka. Dito may sa akadwam ti kayat ko kuma. Okay lang tan. Never mind. Ay, sikat kayat na duming. Da kayaw tikit kitaan na tatang. Siya kaditi ko na Miss Sexy. Kuma. Tatang, ipabusoy yun kung niukad. Umaikan pogi. Ay, nanang ko, nanang. Kagawad, tatang, hindi kayo sumurong. At ipos na itamang iguygoyod ka na kayo. Lucifera! Ay, ibatan na! Ibatan na! Lucifera? Impyerno? Kararwa kami? Domi, mabali namin. Nagsapa ka mo, ngayon mariti barangay hall tito. Anta ka ti problema? Namuak nga ang pundak lagayam da maimong kanina bagka. Anya? Isumot lagayam mas dawak. Naglakay kan nagbakit launay dagiti dadakkel ko. Tagayam napidpidot daklagayam hindi ubingak. Anya ti problema mo dita? Agyaman ka, ta naadaan kay tinagan nakakas kadakwada. Problema kita? Ni, apa nga? Anya problema mo kadakwada? Lakay kan bakit dauna yan? Agtarakun ako iti saan ko akab-kabagyan? Anya? Nagloko kan, ta kastakit din ti ibagam. Kat isuda tinang padakkel kan ka. Nay, yakmat nagayayatan ti panang padakkel na kanyak. Kwa? Ay, mayak ta ipadamag ko amat matayan ni ama immong. Anag ko na nga iso ti amak. Nay, binaliwang pa yan ti awag mo kan tatang mo. Tatang ko, idijak pa'y amo saan nga iso ti amak. Nga mitata mo ka saan kumatgay makabkabagyan nida. Oray panawak idan. Ay, maditigas ta tito. Apay, di mo bigbigan nga utang na imbaga na akam tinaramid akin ka.
Diyak matimutod ng katakwada. Nita, Ang mga no matay no bigaton ni amay mong. Inkay tulak kung makitaan ni Dan, chairman. Naglokon dayjay. Gaputan amuan da asan kay mapudnong anak. Basta lata panawan na idan. wan nga raw, awan utang na anay maganakam. Kung anakit din, asan kanumot ngay mut utang? Sabagay, adik samot ngamin dayjayen. Nabaybayan da kakaimong. Siguro sa ngamin na sukir, ide da dyan nga ubi. Wan mat, kanayon a problema ni kakabakka. Pakay ayaban nala kanayon ni giskwilaan. Tawan lakit dimisnaw. Loko gaya, matalaga. Ay wen, agi nga to kanupay itigayadan ti palda dagiti kaiskwilaan na babae. Iso bastos da jay. Sana na isuro da kakaimong. Talabanan namat kanuidan, idi makabailang. Iso man lagaya. Kat, papanan na kanaw. Panawan na kanon da amay mong kan inabak ka. Alamat basit nakam na, ta imay na imbilin dito di lakay kan bakit, kuna na adi nakabkabagyan. Mala, no pimanawan, awan maramidan da kakaimong. Agyaman dakit di tawan problema dan. Hintay kitaan da amay mong, agsaksakit sa kano. Ngalakit, mapantayo Kasi no pinanawan, ginam na maunda kumaamang kita kadakwada, talakay ken bakit dan. Ay, awadan. Binaybayan na kami kay anak may. Tangkan ulo talaga. Anya ti marik na ni ama. Diyak malambaw. Inyidanan dita. Kunana, ano matayan? Diretso malamayan na dita injada. Ay, kasi kami pa. Nagyaplag dita katingaan tila amyo. Imbis nga iti kumapapagyo ti pagidaan na. Tapno naimimang. Sana maadawa. Nakaturo kaya ina. Ay, uwan nga taa. Kunana nga may asan ko ariringan. Saan ka nun na mabisayin? Anya, kasano dayta? Punta kita ang tatang. Wen, sumrek kami dita laimyaw. Ay, wala. Kitaan nyo man kinde, no gang anges pa. Anya? Apay akas tati kunayo, ina. Na mga numatayak, numadamdaman, kunana nga min idinaginta. Ang mga luna tayo ngagpaisaon. Nay, umay ka. Mapanta kitaan, Doming. Kakaimong, si bibiyag ka ba ay? Di mo't sumungpat. Saan samat ng agang angas tatang? Anya? Kaka, si bibiyag ka pa ay? Agsaw ka mo tano si bibiyag ka pa itap na mo may. Mabitlaan taaputag ti agong na. Oo. Ay, saan ang agang angas? Natayin? Ay, kakabak ka. Natay mo't gaya mo ni kakaimong. Ay, may karitoy. Natay ka nun ni ama imong nanang. Ay, hun ka nung araw. Dirigat na pimanaw ka namot ni Tito. Langgong mat dayjay nanang. Talaga nga adik. Barkadistamat nga, main. Saan na kinabailan da kakabakka dinisiplinaan? Imala nga ta kadagiti pudpud no anaganak ken kuana.
No asino kat ngamin di akinanak ijay Amo da pa'y nga raod. Nakita dala ka no iti pagbabasuraan, idi nagnaedda iti Manila. Imbulang nga tati akin anak. Talaga nga imbulang da. Taapay kat imbati dalatan. Imbagkit di ata nakita ka no da kagaimbaw. Inyawid dan dito, sakbay ti pandemya. Barkadista adi makkel. Intultuloy na dito yung nagbugsutan. Ita, pinanawan na kat nga rudan, nagadyan ang padakkel kan kwa na. Umawawag ni Dumeng. Apay Dom? Ibagam ka ni Nanang, tagsagana kayon karagiti kakadwayo a lumulwalo. Agluwalo kayo inton malam. Awan, apag iso, adak dito balay da Nanang. O sige, tagsubliya kay balay da inabak ka. Awan sabali amang tulong ken kuha na iti pan nakaisimpati lamay ni amay mo. Bye. Bye. Ay, makumi kumanda Dumeng. Apay ka na. Intayo ka na, agluwalo ijinatayan. Dadumingan, tikas laakin kabagyan. Taisudan kan tatang, timang kita iti pan nakaisimpati lamay ni ama imong. Kula ka mapanak iti balay da ama imbong. Di mo tatang tinapan. Siya kano ti ada kasapulan na iti umay a tao dito barangay hall. Awan mati umay. Ay, agtuglepak lakit nga roday na. Sa anak ngagsurat iti istorya nito. Tumot lang may concentrate. Kagsada kaklatan iti tugawa. Kidam ko malabit. Apay kiti ajak mo't lang may wagsa-wagsak na yakin naman nagtuglip. Ay, nalakala malukakak. Nuwada umaya. Apay ngay anak kasikigmatan ni imaw. Saan akasta ti posisyon ti malamayan? Sino ngay tinang pasikigkan ko na di taigdana? Awan pa'y imay asabali at tao dito ibalay. Sa maysa, talaan pa'y gusteng kenduming ti makaamuan na tayan. Ay, siya kun ti mangisimpa, padataag. Ay, imong aya. Inununan lang matananatay. Dagi yung itilungang. Ay, yaman pa'y apaw. May lungon ni imaw. Ala, iyuli-yo lang basitin dito'y nano mo akalapaw may. Sige na, nung ibagayan to iti anak yun, ison ti mangilungon iti bangkay. Alawan, dakamen ti makamaw. Ay, ala, umaikan pa raw. Ay na, ibang tasimang pet ka. Ilunguntan ti amam. Natay gaya man? Wan, ang kiyama na tasimang pet ka matlaang. Ammo kon.
Siyempre, ado ti umay agited iti abuloy no ad namatay. Aniya? Sige, sumre ka kundi talaem, ta ilungon tayon niyamang. Nagbalin matatatang ko, isuaban tayak mat at ilamay na. Nailungon mo't gaya man nanang. Anya? Kat no. Ti amukat. Saan mo't nga inlogon dagijay nangiyag di talungan. Pinanawan da adagaws. Kiti imbilin da asikati mangilungaw. Ay, di kay man. Naglungon nga ro da bukod na halaman. Wala niya. Ay, inlungon damit la siguro itay sikbay apimanaw da. Anya nga'y kakabaka, ada kamen. Ay, kuha. Ay, anya ti imayan yaw. Anya damit kakaduam sa pen. Kat umay kami aglualom, Ay, asino ti ilwaluan niyaw? Kakain mo. Kat no. No, kunadaan natay kayo itay bigat ama. Ay, nagalisto lakit din ti panagwaras day ta adamag. Ay, nakaturog aklaan. Imbagayo matan anataya kaon. Rosa, awagam ni Dumeng. Ibagam nga awan mailwaluan tas si bibiyag matgayam to ibagadaan na tayo. Wala nang, ganyan ti kastoy. Ay, mayat matkit day. Taadan ton lungun ko. Inton talaga mataya kaon. Aniya. Salbag ka kakaimong, naging papatay ka? Ay, pinadas ko lang no kasano ti matay. Alam, sa anak mo't anatay nga oray pinilpilit ko at tinangtangal ti angas ko. Ay, narigat gayam amatay ti tao no pilpilitan. Sa narabrabak dinaramin mo. Ado tinaramid asaan amay parbang? Anya tinaramid aya? Napanak naggidaw iti donasyon alungon ket inyig damot dadagos ken nagpakulikta kami ni Tabuloy manipod kadagiti kabarangayan. Ay, awan basol ko ditan. Ayan nga rod Tabuloy. Agpaparti kayo nga rodan iti kalding Anyat kinunam. Di ka agungat agustay. Para kanyak jay pinaor-oryaw. Iso nga ibagak nga igatang yawn iti kalding. Tapartyan tayo apagsasangwan. Sumarting kan. Mangisarsarak ka alakay. Manida ito'y, dinuko na tayo ni amay mong. Sa payanayawat samtit ti surira ka ni tito niya na or nga abuloy itay aldaw. Anya? Dakala problema. Maunag na tanod ukan ta sa pulin da ni tito. Sublian da diyan ayawat kan kuha ng abuloy. Isubli tayo karagiti tao. Anyan ti kastoy. Intong tungkwa tayo lakuman. Tadikat nilawlaw anda tao. Day asi tayo nga rudmot kadakwadan. Langgong mat da tito. Ay, sumangkalanggong nila kaimong. Agasam naging papatay di na pantakinita. Adamot kurang ko. Jak sinigurado no talaga na tayo. Ay. Jay matla kinaawan angis na anariknak ti nagkuna ka na tayo. Ngalawin. Adda nagkurangam. Ngam ad-addaan nila kay imong tilanggong. Sa ita, agpapartigit din iti kaldeng? Mabit lang tatang. Nakasaon ni tanod ukan.
Masapo lang makita dan ititaw. Ay, dituyak pa ilabalay yo, Rosa. Uray, tani lakay mo ti kapitan. Ay, tulungan ko ba? Ay, apa yan, inabag ka? Pinanawan nyo ni Ama Imong? Nagapa kami. Kasano ngamin, naging papatay. Sa idiadalungon na. Kaya't naamatay ko ba talagan? Anya? Makaamo ni tibiyang na. Anya nga rutir aramidan na ito'y pinanawan nyo? Jakabaw. Basta, imbaga na amatay ka raw. Yapaw. Konsumisyon pa ijay anak may. Barang no nakita mo't lang dagiti barangay tanod. Inala na kano day nakulik tang abuloy. Anyan day nga inamampun may. Isumat na timang patay ka na kamay. Ang mga no nataymot nga agpaiso ni Ama Imaw. Makaamon nanyat malagan na. Basta kunana, amatayan tandalungunan. Ang mga no nagpakamatay mutan, ina. Makaamon, dung awak tulangan numatay nga agpaisaw. Aniya? Nabartek ni Kakaimong sa naturog itinalao sa barteknan. Amo na mo, tinaramid na, ta nagplastaran na nagidda di talungon. Inturog na ditan. Ngamnay. Nakaturog kun kunatay yung amangan mat no inlayon ng tinatay. Anya? Nakitam duming. Kitam. Kwa, da kayo mo't itatimang kita, no si bibiyag pa'y wano na tayo, tatang. Anya. Ang mga no agin papatay man ay. Malawon. Mabiglang. Kitain tayo, no si bibiyag pa'y ni Kakaimong. Ada kayo akaruba. Umay kayo, tanda kayo tagsaksi. Sige, umay kayo. Inabak ka. Umay kayo mo na. Ay, natay samat at talagan ka. Anya pa lang ay atidiyo pamatian. Kakaimong, no nabartik ka naturog, nausawan kamot ngatan, agringkan. No agin tuturog ka manan, agin papatay, awanton ti mamate, ket awanton ti mangitabon keng ka, no talaga amatay kan. Agring kan, agkabaw ka na ya, ket pagkakabawa mo, ti agin papatay. Natayan ni Imbang. Di uray, bangunan nyo di talungang, ket saanan amakareng. Ay. Awan mamati na natay ka. Batakan tayo man, tatang. Anya. Ay, di batakan. Tulungan nak duming. Ada ta. Glami ay. Simkel mat ngagpaison. Ay, simkel? Ay, natayan duming. Nay. Imbaltog na kalimbaw. Talaga na tayo, tatang. Imbaltog yun. Ngam di pala nagrieng. Tayo. Natay nga tangag paison ni Ama Imong?